Россия телеканалда Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини бериуюн башлайды. Эртден ашхы болсун, республика! Биз студиябызда хар къуру да эртденнги бериулерибизде миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан джашларыбызны эмда къызларыбызны чакъыргъанлай турабыз. Алайды да тюбегиз, бюгюн да бизни студиябызны аллай сыйлы къонагъы барды. Ол а кесини эртдеден бери хирургиягъа берген, джюреги бла медицинаны сайлагъан, Джёгетей район больницада хирургияда хирург болуп ишлеген Долаланы Умарны къызы Эльзарады. Эльзара, хош кел, бизни студиябызда сени кёрюрге бек къууанабыз. Эм биринчи былай соруубуз сеннге: медицина джолну сайларгъа акъылынга, эсинге къалай келген эди? Къайдам, былай гитчеликден врачлагъа уважением, былай сюйген этийим. Аны бла барып, ол джолгъа аны сайладым, медицинаны сайладым. Энди медицинада да кёп тюрлю бёлюмле бардыла. Сёз ючюн, кардиология, неврология, къайдам, кёп тюрлю. Сен джаргъанны, хирургияны къалай сайладынг? Тиширыугъа ол къалай эди? Тиширыугъа ол къыйынды. Мени акъылым бла былай аурууну юсюнден кесип алып къояса деп, алайгъа бёлюнюп джюрегим, аны бла сайлагъан эм хирургияны. Сокъураннган да этмей ишлейме. Адамны инджилгенин, ауругъанын кёрюп, адамгъа болушургъа, ауруун сындырыргъа, джашауда инджилмей джашарча болушургъа муратым бар эди. Аны бла сайлагъанма, медицина джолну сюйюп, билип баргъанма. Юйюнгде къалай къарагъан эдиле бу джолну сайлагъанынгда? Джууаплы ишди деп, атам алай бек джаратмагъан эди. Тынчлыкъ боллукъ тюйюлдю, джууаплы ишди, къоярманг деп айтхан эди. А баргъанымда уа сюйдюле. Къайда ишлеп башладынг эм биринчи, былай медицина джолну къайда башладынг? Институтну 1994-чю джыл бошап, Санкт-Петербургда республиканы больницагъа келип, интернатураны анда ётгенме. Аны бошагъандан сора Черкесскеде городской больницада 15 джылны ишлегенме. Аны Джёгетей районда больницагъа кёчюп, хирургия бёлюмюнде ишлейме. Ненча джыл болады сен ма медицина бла джашауунгу байламлы этгенли? Мен ишлегенли 30 джылгъа джууукъ болады хирургияда. Энди хирургия бёлюм ол кесича былай сейирди, сейир бёлюмдю. 30 джылны ичинде ишексиз да былай эсингде къалгъан бир зат да болгъан болур. Былай эсинге тюшюрсенг, не затны эсинге тюшюраллыкъса бюгюн? Кёп тюрлю зат болады бизде кюн сайын да, сейир затла да, къыйын затла да. Коллективинги юсюнгден айтхан заманда не зат айталлыкъса, къаллайды бюгюн сен ишлеген коллектив? Коллективибиз иги коллективди, ауругъанлагъа ответственно, иги, ариу относиться этген, ауругъан бла ауруп, сау болгъан бла сау болуп, къууанып, алай ашыралла больнойланы, ала да довольный болуп кетедиле. Бек сюеме коллективибизни, бирлешип, бир-бирин ангылап, алай ишлейбиз. Эльзара, бир сорууларымы ичинде былай, акъ халат бла джашауунгу байламлы этсенг, акъ халат кийген адамгъа эм баш зат не затды? Ол кесин къалай джюрютюрге керекди? Акъ халатны кийген адам джууаплы болургъа керекди кесини ишинде, ишин сюерге керекди. Ауругъанланы кесини адамына къарагъанча, ма кесине къалай къаралса, джашауда алай къараргъа керекди деп акъылым алайды. Энди былай эсинге тюшюрсенг, талай джылны мындан алгъа усталыкъ сайлагъан заманда, энтда да медицинаны сайларыкъмы эдинг, огъесе башха затха кёзюнгмю къарарыкъ эди? Былай къыйын болгъан кюнде сагъыш этеме, къалай болургъа керек эди десем, башха зат табалмайма кесиме джашауда. Былай боллукъ болур эди аллындан да, энтда возможность болса деп акъылым алайды. Былай, сен ма бу усталыкъны сайлагъынчы, аллай адамла бармы элле, ма бу уста хирургга бир къара, бу уста дохтургъа бир къара, анга ушарыкъ эм мен дерча адамла бармы элле ол заманда сени кёзюнг бла? Мен иги джерде окъугъанма. Уллу дохтурла, уллу билимлери болгъан. Андан келгенимде да энди ма городда, республикада белгили Къанаматланы Маджир, бла ишлеп башлагъанма, 15 джылны хирургияны бёлюмюню тамадасы ол эди. Бек сюйюп ишлегенме аны бла. Кёп затны кёрюп, кёп затны юренип. Бюгюнлюкде ишлеген джерингде бармыды былай ёсюп келген адамлагъа, артыкъ да бек медицина джолну сайларыкъ адамлагъа юлгю берирча коллективингде? Коллективибизде уже кёпден бери ишлеген джаш адамла алай да джокъду, алай ишлерин сюйген, ишлерин билген аллай адамладыла. Мени бла ишлегенле бусагъатда. Кимледиле? Хубийланы Анзор, хирургияны тамадасы. Андан сора Ёзденланы Мурат, Корнеев Марат, Мешезланы Мурат ишлейдиле. Дохтурларыбыз, медсестраларыбыз: Наурузланы Лида, Халкечланы Зарета, Болурланы Зарема, Текеланы Марина, кёп иги къызларыбыз бардыла, ишлейдиле, сюйюп, ишлерин сюйюп. Эльзара, былай джууукъда, тенгде медицина бла джашауларын байламлы этгенле адамла бармыла сизде, сенден сора? Мен огъай, былай биринчи, бек джууукъ адамланы ичинде мен биринчи сайлап, биринчи баргъанма. Энди эгечимден, къарнашымдан туугъанла да окъуйдула, ишлейдиле. Былай операциягъа, адамны джарырынгы аллы бла, былай не зат кёзюнге кёргюзтесе? Энди юреннген болурма, былай, юреннгенликге хар адамгъа да кесича, хар адамгъа да, хар операциягъа да сагъыш этип бараса, кёп ишлегенликге да. Сау болуп кетсе деп, алайын кёзюнге кёргюзтюп, къууанып кетсе къолунгдан деп. Кесингде, юйюнгде, юйдегингде ма бу медицина джолну сайларыкъ адамгъа къаллай сёзюнг барды, къаллай айтырынг барды? Эм биринчи нени билирге керекдиле ала? Эм биринчи ишин сюерге керекди. Ишине джууаплы болургъа керекди, этген ишин ариу этерге керекди, сюйюп этерге керекди. Эльзара, бизге студиябызгъа келген адамла хар къуру да миллетибизни аллында тургъан адамладыла, аланы ичинде сиз да. Хирургия бёлюмде ишлейсе, талай джылны ишинге толу берилип, джюрегинг бла берилип, мындан ары бизге къарагъанлагъа къаллай алгъыш сёзюнг барды, артыкъ да бек миллетибизге? Аллах саулукъ берсин, насып берсин, тынчлыкъ берсин, тёзюм, сизге да тёзюм берсин. Энди бусагъатчыкъда кесинги юсюнгден сёлешдик. Медицинагъа кёчсек, ишинге, къаллай ауруула бардыла хирургияда, сен къаллай ауруулагъа тюбейсе? Бусагъатда ауруула башха тюрлю болгъандыла, алгъынча, къайдам, таш кёп болгъанды, ётде таш кёп болгъанды. Алгъын аппендицит, сокъур ичеги кёп бола эди, энди ол аз болгъанды. Ашхын ауруула тюрленнгендиле, алгъын къанагъан, язва, кровотечение кёп бола эди, бусагъатда ала азыракъ болгъандыла. Аурууларына иги эс бёледиле бусагъатда, иги эс бёлюп. Къаллай ауруулары болгъанла келедиле сеннге джардырыргъа операциягъа? Грыжала кёп болгъандыла, айтханымча, ётде таш кёпдю, ашхын ауруула, сокъур ичеги, алай ауруула. Бизге къарагъан ма бу энди студентле, медицина джолну сайларыкъ адамлагъа не зат айтырыгъыз барды? Джаш адамла ишлерин сюерге керекдиле, джууаплы, ишлерин кеслери билирге керекдиле. Къаллай ответственный ишге баргъанларын, окъуугъа баргъанларын сюерге керекдиле. Больнойла бла ишлерине толу берилип, ишлерча, эринмейин окъургъа керекди. Эльзара, кёп болмай медицина къуллукъчуланы байрамлары болгъанды, санагъат байрамлары. Сюйген коллективинге, энди бизге къарагъан медицина къуллукъчуланы къаллай сёз бла алгъышларгъа излейсе? Коллективиме да, медицинада уруннган коллегаларыма, барына да насып, саулукъ, берекет, тынчлыкъ тилейме. Ишлерин сюйюп, ишге сюйюп келирча болсунла. Сау болугъуз. Мындан ары да ма бу ишигизде бет джарыкълы бардырырча сизге саулукъ, насып да тилейбиз. Багъалы къараучула, сизни энтда да бир кере эсигизге салыргъа излейбиз. Бюгюннгю бизни студиябызны эрттеннги сыйлы къонагъы, ол Джёгетей район больницада талай джылны махтаулу уруннган белгили хирург Долаланы Умарны къызы Эльзара эди. Кёп болмай Гитче Къарачай районну Учкекен элинде медреседе Къарачайны тукъум тамадаларыны джыйылыуу болгъан эди. Аны юсюнден биз бериу да къурагъан эдик. Бусагъатчыкъда аны миллетибизге, Къарачайгъа къаллай файдасы барды? Аны юсюнден бизге тюбеп Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи хапар айтханды. Аны юсюнден биз репортаж къурагъанбыз. Кёп болмай Гитче Къарачай районну Учкекен элинде орналгъан медреседе Къарачайны тукъум тамадаларыны джыйылыуу болду. Аны юсюнден биз бериу этген эдик. Анда сёз миллетибизни мындан ары къайсы джол бла барлыгъыбызны, динибизни, тилибизни, адетлерибизни къалай сакъларгъа кереклисини юсюнден сёз баргъан эди. Ол бериуге ютубда 10 000-ден аслам адам къарагъанды. Нек десенг, анда айтылгъан затла миллетибизге бюгюнлюкде бек керекдиле. Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны председатели, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи ол джыйылыуну уллу магъанасы эмда файдасы болгъанын чертип сёлешди. Аны бла бирге миллетибизге чакъырыу этди. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Багъалы джамагъат, мындан алда тукъум тамадала джыйылып, Къарачайны оноу чыгъаргъанла. Ол оноулары да не зат? Тилибизни унутуп барабыз, адетлерибизни унутуп барабыз. Былагъа барысына бир сакъ болуп, бирге болургъа керекбиз деп, ма аллай оноу чыгъаргъанла. Сора ол оноуланы ичинде ма бу диннге да илиннгенле. Алайда этген маулутларыбыз, башларыбыз, алагъа да бир неме этерге керекди, оноу дегенлеринде, аны бла биз былайда духовный управленияда аллай патуа чыгъаргъанбыз. Ол патуада джазылгъаны не затды? Ким да болсун, бусурман адам эсе, керти аны кяпырлыгъын кёрмеген эсенг, анга бусурман деп алай этерге керекди. Ма бу кесибизде адетлерибиз барысы да шериатдан чыкъгъандыла. Ол шериатха келишмеген адет джокъду. Ол бары да не ючюндю? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтхан хадислери, этгенлери, джюрюгени, бары да ма аладан алып, аны бла этилиннген. Сора ол адамгъа этебиз деселе, ёлюк иеси, къайдам, ючюнчю кюню, 52-чи кюню, джылы деп. Шериатда ол джокъду. Алай а этеме дей эсе, биз анга огъай дерге эркинлигибиз джокъду. Ол этеме деген адам да, къарап алайда, зыраф аз болурча, алай этерге керекди. Ма бу хызелле, башла этип, неме этип тургъаныбыз, ол бары да кёбюсю зырафха кетип къалады. Ма ала болмаз ючюн деп, ол патуаны аны ючюн этип чыгъаргъанбыз. Ол патуаны кесин да ма Муратбий хаджи бу духовный управленияда къадыды. Хар районда да бирер къады барды. Ала да бары да мынга бойсунуп, муну бла бирге ишлеген этелле. Ол патуаны айтхан да этербиз, аны джазып берген да этербиз. Сиз да барыгъыз да къарап, оноуну барысын да анга кёре этерсиз. Ма бу айтырыбыз олду. Миллетибизни ашхы ариу адетлери барды. Аны мындан ары да башха миллетледен юлгю алмай, кесибизникин бардырыргъа, аны да керти ангылатдыла, ариу билдирдиле. Сизни кёзюгюз бла, сиз ангылагъан бла, миллетибизге ма бу джыйылыуну, ма бу ишни къаллай файдасы бар эди? Ма бу айтылгъанча болуп барса, бир да уллу файдасы боллукъду, Аллах айтса. Кесибизде болгъан ариу адетлерибизни этерге керекди. Энди ресторанлада этилинмеген бизде. Алай а бусагъатда адет анга айланнганды да, ол тынчыракъ да болады, алайда сора анга этген этелле. Ол этген сагъатда алайда къарап аны ариулугъу бла этерге керекди. Алай болмаса, зараны кёп болады. Энди, ариу, джигит, джигер халкъыбыз, сиз къаллай алгъыш этесиз бюгюн миллетибизге, сора аны бла бирге тилек, мындан ары да керти иги адетлерибизни тутуп бардырырча? Аллаху Тагъала кеси кюч-къарыу берсин. Тюз айтаса, керти да ариу халкъбыз. Игибиз, адетибиз, небиз да келишип турады. Ол адет барысы да бу шериатдан чыкъгъандыла. Бир-бирледе араблагъа къарасанг, алада болгъан затлагъа къатышдырыб къоялла. Ма бу столда ашагъан сагъатда зыраф этиб, баш этиб, теплеб, бизде аллай зат джокъду. Мюрзеучюк джерге тюшюб тура эсе, ийилиб аны бери алгъан этебиз биз. Алада аллай зат джокъду. Бизни барысы да бу адетибиз шериатдан чыкъгъанды. Сора аны бла тутаргъа керекбиз. Аллах болушсун. Аллаху Тагъала кеси ма бу этген иги иннетлерибизни толу этиб, муну бла миллетибизге да бир файда болурча, бир игилик болурча, тынчлыкъ болурча Аллах насыбын берсин. Къарачай-Черкес Республиканы муфтийини заместители Лайпанланы Муратбий Берди улуну миллетге этген чакъырыуун окъуду. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Духовное управление мусульман Карачаево-Черкесской Республики. Фетва. Похоронно-поминальные обряды и никях. Похоронно-поминальные обряды являются важной частью общественной жизни. Правильное соблюдение этих обрядов несёт пользу душе усопшего, а живущим утешение и напоминание об ахирате. Излишества и нарушения при выполнении этих обрядов являются греховными и запретными и не приносят пользу умершему. По шариату на поминках предпочтительно читать священный Коран и делать зикр. О похоронно-поминальных обрядах. При совершении джаназа намаза имам-хатыб должен приглашать присутствующих мусульман принять участие в этом. Поминальные обряды являются рекомендуемыми, а не обязательными. Совершение отдельными мусульманами дорогостоящих, расточительных поминок является большим грехом. В течение трёх дней после похорон во дворе покойного пища не готовится. Семью покойного и остающихся на ночь гостей кормят их соседи. Не возбраняется резать одного барана, если есть возможность сделать это, не занимая денег. Покупать сладости и делать другие расходы запрещается. Вторые поминки на 52-й день. Держаться того, что именно в этот день проводить, нельзя. В любой удобный день для семьи желательно пригласить имама вместе с читчиками. Также не возбраняется резать не более двух баранов, если есть возможность это сделать, опять-таки повторяемся, не занимая денег. Годовщина отмечается в таком же порядке. Никаких кульков, подарков не готовить. Имам-хатыб с другого населённого пункта без разрешения муфтия проводить любые богослужения и обряды не имеет права. Камень на могиле мусульманина не должен быть выше 1 метра и должен быть без портрета. О никяхе. Согласно нормам шариата, первым необходимым условием для совершения никяха являются достижение женихом и невестой совершеннолетия и способность жениха содержать семью материально. Согласие на брак новобрачных и их родителей. Согласие должно быть услышано непосредственно от вступающих в брак или от их авторитетных доверенных людей, находящихся в здравом уме и трезвом состоянии. Тамбий тукъумну тамадасы Леон хаджи да Къарачай-Черкес Республиканы муфтийини чакъырыуун тюзге санап, джакълап сёлешди. Эмда айтылгъан затлагъа сыйыныргъа кереклисин чертди. Быллай джыйылыу къарачай болгъанлы болмагъанды десенг, кишини алдарыкъ тюлсе. Ол кюн 107 тукъум тамада бир джерге джыйылдыла. Аллай бир миллет айыргъан адамла бир джерге джыйылып, бир оноугъа къошулгъан болмазла, Аллах да билген. Къошулгъандан озуп, барысы да бирерини бирер айтыр затлары бар эди, айтхан да этдиле. И ол кёп адам джыйылсала, бир оноугъа келген бек къыйынды. Джашауда былай алып къарасанг, этилмейди оноу кёп адам бла бирге. Но былайда просто, неме, сейирсинип къараргъа боллукъду. Барысы да 100 процент бир оноугъа джыйылып алай чачылды. Ма аллай бир адам, аллай бир сан адам. Нек да алай? Ол керти кёп затла миллетибизде уже озуп кетип баргъан затла барла. Исмаил хаджи да келип алайда собранияда сёлешип айланмагъанлыкъгъа, тюбейбиз, сёлешебиз, ол айтырыкъны мен да айтама, башха да айтад. Биз этгенлени барысыны хапарлыды. Алайда ол динге джетген затларын, ол да адамларын джыйып, духовный управленияда ма бу халда барса деп, ма ол кюн чыгъарылгъан обращение дейик орусча, миллетге, аны къатына салып, ол духовный управленияны фетвасын. Ма бу халда барса, джумуш, ёлгенни юсюнде джумуш иги болур, тап болур, бир джумушда барса деп, ала да чыгъарып, Аллах айтса, анга да сыйына барырбыз. Бу барыудан барса, сёз ючюн, кёп адамны джыйылгъаны игисине эди. Къагъыт джазып ийгенлеринге барысындан окъуп, аны этерге чабып тебирейдиле деп, билмесе, кёбюсю этедиле. Кёрген да этебиз, уже болуп башлагъанла алай. Барысына да Аллах разы болсун алай этгенлеге. Но уже ол айланнган джерлеринде бири болмаса, бири болады. Алай затны кёрсе, былай этерге джарамайды, бу бизники тюлдю, келигиз, кесибизнича этейик деп башласала, ол заманда уже бютеу миллет болгъан джумушланы, бир тукъум тамада болмаса, бири болмаса, аны орунбасары, помощниги, алайда, Аллах айтса, акъырын-акъырын хар зат адетибиз да орнуна келир, тышындан къошулгъан затла да акъырын-акъырын джокъ болурла деп ышанабыз бек. Ючкекенде бардырылгъан джыйылыудан сора кёп тукъум джыйылыу этгенди. Анда тукъумла кеслерини белгили онглу адамларын джыйып, адетлерибизни сакъларгъа, тилибизни, динибизни айнытыргъа, онгсузлагъа болушургъа, ёсюп келген тёлюлеге юлгю кёргюзюрге кереклисини юсюнден айтхандыла. Айтылгъан затла барысы да миллетибизни, бютюн да ёсюп келген тёлюбюзню ариу халиде юретирге джораланадыла. Бюгюн тюз оноу этилип, анга кёре атласакъ, тамбла сокъуранныкъ тюлбюз. Тюз оноу амалтын эл къырылыр деп халкъыбызда нарт сёз барды. Миллетибизни аллында сюелген акъылманла этген оноугъа сыйынсакъ, келир кюнюбюз джарыкъ боллукъду. Тилибиз, динибиз, ариу адетлерибиз сакъланныкъдыла, миллетибиз да джашнарыкъды. Багъалы къараучула, эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.